Halda áfram að tala aðeins vefþjónustur og hluti tengda þeim. En þegar við erum að vinna með vefþjónustur og líka bara almennt með gögn, þar sem við erum með mjög mikið af gögnum í einhverjum listum, þá þurfum við oft að takmarka hversu mikið við erum að skila. Og þá það bæði þegar ég að reyna að skoða eitthvað á einhverja síðu, þá vil ég ekki fá allar milljón færslurnar sem eru til í gagnagrunnum, heldur vil ég fá þar í einhverjum svona þægilegum bútum eða einhverjum þægilegum síðum. Þannig að við segjum fyrir allar þessar milljón færslur sem eru til, þá ætla ég að skila þær alltaf 10, 20, 30 færslum í einu og á einhverju svona síðu. Og þá þetta kallað að pagea gögnin. En það þá yfirleitt útfært þannig að við erum að takmarka fjöldan af færslunum. Það að segja við ætlum að skila 10, 20, 30 og það þá limit á það hversu mörgum við erum að birta í einu. Og síðan hversu mörgum við erum að offsetta frá fyrstu færslunni sem við erum að skoða. Þannig að þá það offset 0, limit 10 gefur okkur þá fyrstu 10 færslurnar, en limit 10, offset 10 gefur okkur færslur 11 til 20. Og þetta síðan oft þetta einfalda í að hafa einhverja svona eina breytu sem að page, sem að þá í raun útfærir margföldun á því hversu mikið á að sýna per síðu með síðunúmerinu. Þannig að page 1 færslur 1 til 10, page 4 verður það færslur 31 til 40. Þannig að þá þurftum við að vera með einhverstaðar fast sett hversu margar færslur eru per síðu og reikna út frá pageinu hversu mikið við erum að offsetta. En þegar við erum að pagea, þá það oft þannig að við viljum þá geta vita önnur síða, eitthvað meira, fleiri gögn í boði, og þá líka hvort á hvaða síðu ég einhver fyrri síða til og hugsanlega hvað eru margar síður til í heildina. Og þá getum við skilað þessum upplýsingum með í svarinu sjálfu eða setta einhvern veginn í headerinn. Það búið að skilgreina hvernig við getum notað weblinking í headerum í RFC þarna. Og þá það þannig að við setjum einhvern link header og þá þessi link header að vísa í link elementið í HTML og það segir rel, relation, previous, þá það slóðin á previous síðuna og á næstu síðu, þá next, þá það slóðin hérna. Þannig að við erum þá á síðu 2 í þessu tilfelli, getum farið aftur eina síðu eða áfram eina síðu. Síðan hægt að nota annað sem hérna í þessu Hypertext Application Language sem við kíktum rétt svo á í seinasta tíma, sem að skilgreina einhvern veginn hvernig við getum tengt saman síður. Þá þetta að nota þetta underscore link og þá getum við sagt links self, þá það hérna ég á síðu 2. Fyrri síðan síða 1 og næsta síða síða 3. Þannig þá getur ég vita hversu mikið, hvenær ég get haldið áfram, hvenær ég á að bjóða upp á að íta á næsta síða eða fyrri síða. Og oft viljum við líka hugsanlega skila þá hversu margar síður eru í heildina. Þá var þetta að bæta því hérna við í einhverstaðar í svarið sjálft. En þegar við notum Postgres, þá getum við tekið bara beint þessar limit og offset tölur og sendu inn í queryið okkar. Og þá það þannig að við bætum því fyrir aftan skipunum okkar, þá oftast select skipununa. Og þá byrjum við bara að segja offset n limit m. Þannig að þá gefur þetta okkur færslur 1 til 10, til og með 10. Og við getum sendt þetta sem parameteræst gildi, þannig að við getum tekið við þessu frá notandanum og sendt þetta síðan parameteræst inn í queryið til þess að veita notandanum aðgang að því subsetti af gögnum sem við beðum. Þannig að ef við skoðum hvernig þetta getur virkað, þá erum við hérna með paging dæmi. Það fyrst einhver uppsetting hérna, þannig að það sem við ætlum að gera að við ætlum að nota faker til þess að búa til gömmu af einhverjum fake gögnum, en faker leyfir okkur að velja svona fyrir ákveðna hluti eitthvað eins og ég vil fá eitthvað fake amerískt nafn eða ég get náð í
eitthvað annað lokal, ég get fengið hérna fake spænskt nafn. Það er ekki til íslenskt lokal fyrir þetta, þannig við getum ekki fengið fake íslensk nöfn. Það væri áhugavert open source verkefni til að takast á við. Og við ætlum að búa til fullt af einhverjum fake gögnum og stinga þeim inn í gagnagrunninn okkar. Og gagnagrunninn okkar er einfaldur. Hann er einhver users með ID og það er eitthvað first name, last name og svo hefur þessi persóna eitthvað catchphrase. Þetta er mjög cool personur. Og hérna búum við sér til asynchronously þessi mock-gögn út því við erum að inserta þeim inn í gagnagrunninn í leiðinni. Þannig að við segjum hérna faker.name.firstname sem gefur okkur eitthvað fake first name af handahófi og eitthvað last name og eitthvað catchphrase. Síðan insertum við því, býðum eftir þessu hérna í for loopunni. Þannig að þetta er búið að slökkva á hérna ES-lint villunni no await in loop. Þetta er í lagi, við myndum ekki vilja gera þetta í einhverju sem keyrir fyrir hvert request, en út af því að við erum að gera þetta í einhverju svona setup-ferli, þá leyfum við okkur þetta. Og hérna sem sagt búum við til gagnagrunninn okkar út frá skemanu, búum til 100 mock-gögn og insertum þeim í grunninn. Þannig að ég er hérna með eitthvað env, ég ætla að segja bara vf2 mock2, ætla að kalla gagnagrunninn. Ég ætla að fara hérna í paging, heitir þetta dæmi. Og ég ætla að gera create db vf2 mock2 og ég ætla að kalla í node setup, býta skema og inserta þessum gögnum. Þannig að við fer núna og ég segi psql vf2 mock2 og ég selecta stjörnu from users, hér ekki users, create table users, select stjörna from users. Já, ég vissi þetta ekki. Gerum aftur setup. Svona, tengist núna, selectum núna. Þannig að þá sjáum við hérna útfærir PSQL clientin fyrir mig eitthvað paging, það er að segja ég fæ ekki allt í einu, ég þarf að íta á space og þá fæ ég næstu síðu á gögnunum. Það var ekkert svakalega hjálplegt fyrir mig og ég myndi segja selecta þetta allt og ég myndi bara sjá 100 fæslur skrolla hjá. Heldur hérna get ég íta á space til að sjá allar þessar fæslur sem voru búin til. Realigned grid enabled time frame. Það er catchphrase mitt líka. En við getum þá farið yfir í appið sjálft og það sem tengist við grunninn og er hérna sem með select skipun sem að raðar eftir ID-inu og er nú hægt að raða eftir ykkur öðru en í okkar tilfelli röðum eftir því og við erum með offset gildið sem við sendum parameterized inn og limit sem við sendum parameterized inn og það er hérna sendt inn í select fallið okkar og í grunninn þá offsetum við 0, við byrjum frá 0 og við birtum 10 fæslur. Þannig að síðan útfærum við hérna endapunkt á slash sem að tekur við úr query-strengnum offset gildi og limit gildi, kastar því yfir í tölu og sendir það síðan áfram í þetta select fall til þess að fá þá raðirnar sem við ætlum að birta. Og síðan búum við til niðurstöðunar okkar, þá ætlum við að nýta okkur þetta HAL pattern hérna að segja það er einhver links object, self er síðan sem að maður er á núna, þannig að við sýnum hvaða síðu við erum á. Það er þá þetta localhost hérna, portið sem við erum að keyra á og offset gildi sem kom inn og limit gildi sem kom inn. Þannig að ef við erum með offset stærri 0, þannig að þá vitum við að við erum komin einhvert inn í síðunar okkar, við erum bara að skoða eftir fyrstu færsluna. Þannig að þá segjum við að við eigum fyrri síðu og þá er svo fyrri síða offset gildið okkar mínus limitið okkar en út af því að við tökum þetta inn þá getum við náttúrulega endað því að vera að senda fólk á einhverja mínus síðu eitthvað svona þannig að það mætti bæta við einhverju validation þarna og limitið er sama á limitið hérna. Síðan fáum við tilbaka hversu margar raðir við
höfum í heildina og ef að það minna en limitið, minna en jafnt og limitið, þannig að við erum ekki að athuga hversu margar raðir eru í heildina. Þannig að þegar við komum nákvæmlega á síðu 10, þá erum við með nákvæmlega 10 raðir, en við höfum ekki í raun síðu 11 út af því að við erum með limit 10, út af því að þá passar þetta akkurat nú um að fara á hana, þá myndi það vera að biðja færslu 101 til 110 sem ekki til. Þannig að þetta mætti aftur leita einhverju finna hvað margar færslur í gagnagrunnum, en að finna hvað margar færslur í gagnagrunnum getur verið dýr aðgerð, þannig að oft þetta bara allt í lagi, af því að ef fólk kemur undan, þá bara komið undan og þá fær það bara tómi niðurstöðunar, ekkert að því svo sem. Þannig að ef við keyrum þetta upp og opnum Postman og gerum hérna get á rótina, en þá fæ ég hérna links hlutinn sem eru þá með eitthvað metadata svarið sem ég að fá. Þá sé ég að þetta síðan sem ég er á offset 0, limit 10, þó svo ég hef ekki beðið hana, þá það effectively síðan sem var sótt. Og næsta síða offset 10, limit 10. Og síðan fæ ég bara hérna itemina, og það Aiden Cronin og niður að einhverjum öðrum aðilum hérna. Og svo ef ég íta á þetta og gerir nýtt request fyrir þetta, þá fæ ég á þessari síðu, þetta fyrir síðan, þetta næsta síðan, og hér höldum við áfram frá færslu 11 upp í 20 og svo framvegis. Þannig að þarna erum við búin að gera í raun öll gögnin okkar aðgengileg, án þess að gera þau öll aðgengileg í einu, og við getum farið fram og tilbaka og skoða hvað í gangi hana. En síðan kemur oft með þessu önnur verkefni, eins og það rosalega mikið af gögnum hana, get ég ekki leitað í þeim. Og þá eru nokkra leiðir til þess að leita. Ein í raun að vera svona næf leiðin að nota syntax sem heitir like, sem að segir, finna eitthvað sem lítur út eins og þetta. Og þá getum við sett inn hvaða dálk við viljum leita í og leitaskilyrðið með prósentu sem syntax sem við nota þetta í. Þannig að þá segjum við hérna leitaðu í þessari töflu, finndu allar raðir þar sem að description dálkurinn lítur út eins og prósenta, prósenta. Og það mun þá fara yfir description dálkinn í öllum röðunum og bera saman þetta. Eitthvað þarna sem lítur út eins og prósenta, prósenta. Ef ég myndi sleppa fyrstu prósentunni, þá myndi að leita eitthvað sem byrjar á og síðan kemur eitthvað. Þannig að þetta eins og regular expression einhverju leiti. En þetta mjög slæmt út af því að það þarf í raun að fara og það þarf að skoða alla dálkana í töflunni og það þarf að fara í hvert dálk og finna gögnin fyrir hvert dálk og bera hann saman við þetta skilyrði, og þetta bara mjög nægið. Þetta í raun bara skoðar allt og gerir allt, og þetta bara tekur hryllilega langan tíma. Og þetta getur samt alveg litið eðlilega út svo lengi sem ég að skoða eitthvað með 10 færslum í eða 100 færslum í eða 50 færslum, 1000 færslum í segi. En svo leiður við kannski komin upp í 10.000 færslur eða 100 eða milljón færslur, þá fer þetta að verða hægara og hægara og hægara. Þá getur til að nota table scan til að leita í gagnagrunni sem með einhverjum 100.000 pluss færsluna, tekur bara einhverjar mínútur eða einhverjar sekúndur. Þannig að það sem við viljum nota í staðinn einhver svona alvöru leit, og þá getum við notað index, sem þýðir þá að við látum gagnagrunnsvélina vita að við ætlum einhverju tímapunkti að leita í þessum hérna gögnum, og þá mun gagnagrunnurinn geyma þessi gögn sérstaklega með vísun í dálkinn sjálfan, í röðina sjálfa. Og þá getum við líka notað svona full text index, þar sem við tökum allan hennan texta og setjum hann í indexið, og þá leitum við sérstaklega í þessu indexi, þá leitað í honum eftir einhverjum leitaraðferðum sem eru hraðar. Og ef það finnst eitthvað, þá fundið, í hvað röð á þetta gerist þetta, og þá fundið svo röð og hann skilað.
Þetta þarf oft einhverja sérstaka uppsetningu í gagnagrunnum, við þurfum að kveikja á þessari virkni, við þurfum að stilla upp fyrir töflurnar okkar hvað ætlum að gera. Síðan önnur lausn í rauninni að nota bara einfaldlega einhverja aðra þjónustu, þannig að ég bara með gagnagrunnum minn sem geymir gögnin, en síðan ætla ég að vera bara með aðra þjónustu, einhverja svona microservice eitthvað við hliðina á, sem að ég set gögnin minn líka inn í og aðskil þannig gögnin frá því hvernig ég leita í gögnunum. Og þá getur við verið með trigger á töflunum okkar, alltaf þegar einhver insertað, alltaf þegar búin til röð eða röð 1 eða röð breytt, þá uppfæri ég þessa leitaþjónustu, eða bara ég geri þetta í kóða, þannig hvert skipti sem ég inserta, updata eða deleta, þá uppfæri ég líka í þessari leitaþjónustu og þá set ég inn sömu gögnin, en þá leitagagnan í raun með einhverja mun sérhæfðari leið til að leita en gagnagrunnurinn hefur upp á að bjóða. Þannig að það getur verið boðið upp á einhverja flókna setningafræði eða einhverja málfræðireglur sem eru keyrðar á þetta, þannig að ef ég leita að einhverju orði, þá leita ég orðin í fleirtölu í öllum föllum og svo framvegis. Og dæmi þetta Elasticsearch sem hefur mjög mikið notað og Algolia, en við ætlum samt ekki að fara í að setja svona hluti upp af því að Postgres kemur með svona best of both worlds í mjög einföldu litlu fallegu boxi fyrir okkur. Það svona leit án index, einhvern veginn útfærð í Postgres sem líka býður upp á að nota svona málfræði þjónustur en aðeins fyrir ensku. En við gætum í raun sett upp málfræði fyrir íslensku, nema ég held hún sé bara ekki til. Ég fann hann allavega ekki í fljótu bragði. En þá segjum við Postgres, ég vil leita í þessum dálk og ég vil leita eftir þessu tungumáli og ég vil leita eftir þessu skilyrði og við fáum þá skilgreinum það í 2TS vektor og 2TS query og þetta TS query getur tekið við einhverjum breytum, einhverjum ákveðnum syntax, þannig að við getum sett inn pípur eða ampersandmerki eða eitthvað svona til þess að segja ég vil leita að fú og bar, þá vera hlið við hlið eða eitthvað svona flóknara. Þannig að við getum notað plain to TS query til þess að segja leitaðu bara eftir strengnum sem kemur inn. Þannig að þá fáum við ekki einhverja villur frá Postgres ef við sendum inn einhverja ekki stafi eins og ampersand eða eitthvað. Þannig að þá lítur þetta svona út. Leitaðu í töflunni pgweb, leitaðu í body dálknum eftir ensku, eftir orðinu friend á ensku. Þannig að það vorum að segja hérna hvaða málfræði við erum að nota og skilaði með titlinum. Þannig að þetta mun þá leita í þessari töflu að öllum færslum sem hafa friend eða friendly eða friends eða öll orð sem tengjast við orðinu friend. Þannig að ef við prófum þetta á þessa töflu sem við vorum að búa til áðan, þá höfum við hérna bara sama áðan, við erum með eitthvað select, nema núna í staðinn fyrir að taka offset og limit, þá tökum við inn search og það ætlar að leita í catchphrase, first name og last name að þessu skilyrði sem við ætlum að senda inn hérna og skila okkur þá öllum þeim röðum sem þetta passar við. Þannig að við keyrum bara þetta með search sem parameterized query þannig inn og skilum því tilbaka. Þannig að við keyrum þetta upp, þá engin niðurstaða hérna þegar við leituðum að engu. En ef við segjum hérna search foo, þá kemur ekki neitt. Search John, þá kemur ekki neitt. Function, þá fáum við eitthvað hérna. Function based, functionalities, function, og getur leitað hérna einhverju Damien, hann hérna A, kemur ekki neitt, við þurfum að leita einhverju ákveðu miklu til þess að við fáum elastic, rengi með það, function, hvað var eitthvað meira af þessum skemmtilega orðum hérna, context, það bara hérna,
Þannig að þarna getum við leitað í öllum þessum hérna dálkum og við fáum tilbaka bara nákvæmlega þær raðir sem innihalda eitthvað af þessu. Síðan aðeins þess að skipta gír, þá eru leiðir til þess að kassa gögn í HTTP sem tengist á inn á beint og óbeint þetta redistót sem við erum að tala um áðan. En við getum sem sagt gefið gögnum í HTTP ákveðin fersklega sem segir til hversu lengi þau eru, það má túlka þau sem fersk. Þannig að ef ég sendi ykkur gögn, ég segi þessi gögn eru hérna með cast control max age n, þar sem að n eru sekundur og það er einhver mjög há tala, þá get ég sagt við ykkur þessi gögn eru bara fersk hérna út í óendanleikan hér bil. Sem þýðir þá að ég, svo lengi sem að vafrinn eða klientinn á þessi gögn og veit hversu gömul þau eru, þá þarf ekki að sækja þau aftur. Þannig að það þarf í raun ekki að búa til request sem að sækir þessi gögn aftur á vefþjónunum. Það er nóg að nota gögnin sem eru til í kassinu hjá okkur. Síðan getum við spurt og fengið staðfestingu á því hvort að gögnin séu ennþá í lagi eða ekki. Sem þýðir þá að ég fæ gögnin á einhverjum tímapunkti frá einhverjum vefþjón og vefþjónninn segir mér þessi gögn voru seinast breytt á þessum tímapunkti eða þessi gögn eru með e-tag merki sem er sett í header sem er þetta hér og síðan þegar við búum til nýtt request þá getum við sendt það áfram og ef það er ennþá til er óbreytt síðan þá þurfum við ekki að sækja gögnin aftur og síðan að lokum er í raun ógilding. Þannig að ef við erum með einhver kassuð gögn á einhverjum endapunkti og við notum post, put eða delete methodið á þann endapunkt þá er það kass sjálfkrafa hreinsað í öllum klientum sem útfara HTTP rétt. Og svo er þetta aðeins þetta sem við töluðum í seinasta tíma með hverjir og hvar er kassað. Það eru þessi vafrarnir sjálfir og það eru þessi proxy kass og það eru þessi gateway kass sem eru oft kallað reverse proxy. Þannig hérna er dæmi það ef að ég sæki eitthvað /welcome ég fer í kassið og kassið á ekki þetta welcome resource, þá fer ég hérna á einhvern bakenda þar sem að þarf að útbúa þessi welcome gögn og það eru búinir til einhverjir validatorar sem er þá þessi last modified date eða e-tag. Það er síðan sendt áfram á notandann og hérna er sagt í 60 sekundur eru þessi gögn fersk, þannig það þarf ekki einu svona að spurja, þú getur bara treyst því, ég veit hvernig gögn þetta eru, þau eru fersk í 60 sekundur og þau fara síðan áfram í gegnum kassið til notandans, síðan kemur notandinn og spyr aftur welcome eða kemur einhver annar notandi, þá þarf ekki að fara á bakendan og útfæra aftur og sækja eftir þessi gögn, út af því að gögnin sem eru í kassin okkar eru ennþá fersk. Þá má við bara henda áfram þessum gögnum sem að eru í kassinu og þá er hægt að segja hérna þetta eru 30 sekundar gömul gögn með cast control max age 60 þannig að þau eru fersk ennþá í 30 sekundur og þau voru last modified hérna og þetta eru gögnin sjálf. Og síðan rennur út þessi tími og ég sæki gögnin eftir að þessar 60 sekundur eru liðnar en ég man samt út af því að ég fekk það í fyrra kalli hvenær þessi gögn voru fyrst búin til og ég get þá sendt þennan header hérna if modified since sem er þá last modified date sem ég var með og þá athugar bakendinn þetta er ennþá ferskustu gögnin, ég þarf ekki að búa til eitthvað response, ég þarf ekki að fara í gagnagrunninn, ég þarf ekki að kalla einhverja aðra þjónustu, ég þarf ekki að gera einhverja vinnu sem að kostar tíma, heldur get ég hinslega sagt notandanum tilbaka 304 not modified og sagt aftur þessi gögn eru fersk í 60 sekundur. Þannig getum við sparað okkur það að sækja eitthvað eða útbúa eitthvað sem getur verið dýrt. En síðan, þetta er oft notað þegar við erum með gögn sem eru hugsanlega stór eða erfitt að búa til. Þá stóra til leyti allir að við erum með vídeó sem eru 3 megabæt og ég vill ekki að notandinn sæki vídeóið og svo reloadar síðunni og þá sæki notandinn aftur vídeóið þó það sé til á vafranum. Þannig að við getum þá sagt að max age á þessu vídeói sé mjög mikið og þannig sleppt notandunum það að þurfa að sækja gögnin aftur. En síðan er önnur leið sem er notað oft með þessum kassheaderum er að nota CTN þar sem að við erum að taka efnið okkar
og við erum að dreifa því heiminn þess að það sé aðgengilegra hvaðan úr heiminum sem það beðið það. Þannig að þá efnið okkar tekið og það afritað á þessar endanóður á þessu CDN network eða þessu content delivery networki og síðan alls konar trikk í DNS sem notuð til þess að gera það að sækja þetta þannig ég sækja eitthvað á example.com, ég í Asíu, ég fer þá á endapunktin sem í Asíu eða ég í Evrópu, þá fer ég á endapunktin sem einhvers staðar í Evrópu eða ég í Vestur-Evrópu, þá fer ég einhvern sem endapunkt sem í Svíþjóð, þannig ég þarf ekki að vera að fara að sækja þessi gögn eitthvað langt að. Þannig að ef við erum bara með vefþjónu á Íslandi og þau farið til Bandaríkjanna og biðjum að opna eitthvað íslenskan vef og það tekur afskaplega langan tíma bara að fá eitthvað svar til að byrja með, þá það út af því að þið að opna eitthvað request sem þarf að fara yfir hafið alla leið til litla Íslands og svo aftur tilbaka í staðinn fyrir það að fara hugsanlega bara í eitthvað gagnaveg sem nokkur 100 kílómetra eða kannski töluvert styttra en Ísland í burtu frá okkur og svo verður þetta ennþá meira augljóst ef þið farið eitthvað til Asíu og reynið að opna einhvern íslenskan vef og þá tekur það bara upp undir mínútu að fá eitthvað svar þannig til eitthvað byrjar að koma tilbaka til okkar. En síðan þessi caching dót með Redis og öðrum lausnum þar sem við viljum í raun vera að kassa þessu efni út af því að þetta getur skipt svo rosalega miklu máli upp á upplifun á forritunum okkar að vera ekki að þurfa að bíða rosalega lengi eftir því að fá einhver gögn. Þannig að alltaf þegar við erum með einhver gögn sem tekur einhvern langan tíma, hvort sem að sækja á gagnagrunni eða útbúa þau, að hugsa, ok, möguleiki fyrir mig til þess að geyma þessi gögn í kassunum mínu og hugsanlega lenda það frekar í því að þau séu úreld að einhverju leyti í staðinn fyrir að þurfa að láta alla þurfa að vera að bíða svona lengi. Og það sem flóknast við þessi kass í raun þetta hve lengi á ég að geyma hlutinn og hvernig á ég að hreinsa hlutinn ef eitthvað kemur upp. Og þetta getur verið mjög skemmtilegt að reyna að útskýra fyrir notendum sem ég var að skrifa nýja frétt, akkur hún ekki farin að birtast, þá það út af því að já, ok, við kössum allar fréttirnar af þessum vef í 5 mínútur til þess að upplifun notendana sé sú að vefurinn okkar alltaf mjög snabbi, það tekur okkur 50 millisekúndur að sækja út úr kassinu en það tekur okkur alltaf 600 millisekúndum að útbúa fréttalistan úr gagnagrunninum pluss það sem við þurfum að gera. Þannig að munurinn á 50 millisekúndum og 600 millisekúndum töluverður þegar maður bætir sér við öllu hinu. Þannig að það getur verið að vefurinn okkar sé hátt í sekúndu fyrr birtur en ekki. Og síðan hefur maður líka lent í því að ef maður aggressífur að kassa efni þá getur eitthvað gerst og bakgrunn okkar fyrir niður, allt í einu hættir bara fréttalistinn, fréttagagnagrunninn okkar hrynur, en það í raun allar upplýsingarnar til í kassinu, þannig að vefurinn niðri, svona tæknilega séð, en helst uppi á einhverju kassi, sem getur verið stór kostur. Og svo þetta only 2 hard things in computer science, cache invalidation and naming things. Þannig að þið hefur kannski ekki lent í að þurfa að cache invalidata, en þið hefur pottet lent í að þurfa að gefa einhverjum hlutum eitthvað sane nafn. En síðan, þegar við erum búin að útfæra þessa vefþjónustur okkar sem að gera einhverja hluti, þá þurfum við einhvern veginn að sækja gögnin. Og þetta bara smá upprifun sem við vorum að gera í Vefþjónustur 1, en við erum þá að búa til forrit sem haga sér eins og client. Og það ákveðnir pakkar sem geta notað þetta í Node. Þannig að við erum að fara að búa til einhver forrit sem nota sem sækja gögnin yfir HTTP í vefþjónustunum okkar og það til request og axios og síðan til pakki sem heitir node-fetch sem útfærir fetch staðilinn fyrir Node.js sem þá sama á fetch sem við notuðum í Vefþjónustur 1 núna seinast og síðan til annar pakki sem heitir isomorphic fetch sem býr til svona polyfill fyrir fetch þannig að við getum skrifa kóða sem virkar bæði á servernum og á clientnum. Þannig að þá köllum við einhvers staðar bara í
byrjun í require isomorphic fetch og þá allt í einu birtist þetta fetch í global scope hjá okkur og við getum notað það og þá fáum við þennan möguleika að skrifa kóða sem virkar bæði í vafranum okkar á klientnum og á servernum okkar í node umhverfi. Þannig að það skiptir ekki máli hvort við séum með window sem þennan global hlut eða process. Forritin okkar hafa aðgang að báðum hlutum sem þá þetta fetch yfirleitt sem við þurfum. Þetta svona að passa upp á aðra hluti sem við má nota. En þá getum við í raun látið kóðun okkar virka á báðum stöðum. Og þá færum við allar hlutina, við erum ekki að kalla í gagnagrunnin í forritunum okkar beint í gagnagrunnin, heldur í gegnum okkar vefþjónustu og þá getur node forritið okkar kallaði vefþjónustuna og klientin okkar kallaði vefþjónustuna. Og þá getur þetta hjálpað okkur þegar við erum að skrifa kóða sem á að keyra á báðum stöðum, til dæmis React sem getur keyrt bæði á klientnum sem við munum skoða fyrst og síðan á servernum og klientnum. Þannig að þá getum við skrifa báða kóða á sama hátt. Þannig að við erum í raun ekki að skrifa kóða í bakgrunum okkar sem hér og kóða fyrir framdurinn okkar sem þarna. Heldur þetta bara sami kóðabaseinn sem bara keyrður í tveimur mismunandi umhverfum. Þetta var fyrst þegar þessi hugtök kom upp þá var þetta kallað isomorphic kóði, þess vegna heitir pakkin isomorphic fetch, en þetta dag kallað svona universal. Og það þá að búa til eitthvað svona universal React upp eða universal einhver upp sem þá geta bæði verið á backend og frontend og þetta líka stundum kallað server-side rendering þegar ég rendera út appið mitt sem á að keyra bara í klientum líka á servernum og senda það með. En við ætlum að skoða þess aðeins hvernig við notum þetta fetch, aðeins að rifja það upp. En það í raun fetch tekur inn eitthvað url og framkomir get á þetta url nema við gefum því einhverjar frekari möguleika og skila promise. Og við getum sett inn þessa frekari möguleika inn í options hlut. Þá getum við framkvæmt postagerðir eða delete eða put og við getum sett headera og svona. Og við fáum síðan tilbaka einhvern response hlut. Þannig það bara hvað gerðist við það að framkvæma þetta request sem inniheldur status og response OK sem boolean, sem true ef statusin 200 til 299, þetta 200. Og síðan eftir að við fáum þetta response, þá þurfum við að vita í raun á hvaða formi, við þurfum að vita hvernig vefþjónusta skilar gögnunum til okkar, við þurfum að vita hana með semantíska interoperabilityð á milli okkar, við þurfum að vita hvort þetta sé JSON, þá kallum við response.json, eða texti með response.text, eða binary, og þá fáum við eitthvað binary hlut tilbaka, og allt saman skilar þetta promisum. Síðan þegar við erum að kalla í fetch, að kalla í vefþjónustu gegnum fetch, þá erum við með einhverja slóð og slóðin á þessum þjónustum getur breyst á milli þróunarumhverfis og raunumhverfis og allra umhverfina sem við erum inn í, alveg eins og hún getur breyst á milli þess sem ég með gagnumhverfinu. Því að hugsanlega ég að þróa eitthvað app sem einhver client sem kallar einhvern vefþjónustuserver og ég að gera það locally hjá mér, ég að keyra bæði clientin og serverinn á localhost hjá mér, en síðan þegar ég færi þetta yfir í prófunarumhverfið mitt á Heroku eða hvað sem þá það allt í ekki lengur localhost, heldur einhver actual host. Þannig að við viljum færa þetta yfir í umhverfið og geyma þessa grunnslóð þar. Þannig að þá ætlum við að kalla hérna í eitthvað API URL, localhost 5000, þegar ég að keyra þetta hjá mér og að forrita á móti localhost. Þá keyri ég appið mitt á porti 3000, en vefþjónustuserverinn á porti 5000. Og svo förum við einhvern veginn að blanda saman hana, ok, ég með einhverja grunnslóð á serverinn minn og svo ætla ég að kalla í /login eða /users eða eitthvað sem ég að sækja ykkur gögn. Þannig að, hann þetta allt brotið. Þannig að ég þarf að annarkvort að búa til með einhverju strengjaleikum þetta á ekki að vera og þetta á ekki að vera slóðina. En þegar við erum með einhver flóknara verkefni, þá viljum við nota eitthvað traust til að setja saman eins og slóðir og þá getum við notað, og þá sérstaklega við viljum ekki muna byrju við átti ég að setja / eða ekki. Þannig að verður þetta oft svona hjá mér, eða svona. En við getum þá nota URL og URL search params sem leyfa okkur að setja þetta saman sjálfkrafa. Eða sjálfvirkt, þannig að við þurfum ekki að muna þetta hvort við gerum. Þannig að þá fáum við eitthvað sem lítur svona út, fetch eitthvað API URL
síðan fáum við result tilbaka. Ef þau eru ekki í lagi, þá kostum við einhverju villu, bregðumst einhvern veginn við villunum sem kom upp. Annars skilum gögnunum sem JSON, síðan tökum við gögnunum og lokum þau út. Ef það er einhver villa, þá gerum við eitthvað við villuna. Síðan getum við gert þetta bara með async og wait. Og þá getum við bara veitað þessu og athuga hvort gögnin séu í lagi eða ekki. Ef þau eru í lagi, að veita því ég breyta þeim yfir í JSON og síðan gert eitthvað við gögnin. Og ef við viljum nota þessa optiona að setja þá inn svona, þannig að við getum sett inn eitthvað body, þannig að við ætlum að senda inn eitthvað gögn, þannig að við ætlum að búi til vefþjónustu sem að logga sig inn. Þá getum við postað body sem að væri þá hérna username og password. Við getum sett kass-headerana, við getum sett auka headera og við getum síðan sendt á stað þetta request. En síðan þegar við förum að kalla í þessar þjónustur og við setjum eitthvað upp á einhverjum öðrum þjónum, þá förum við að lenda í því ef við stillum ekki rétt að fá svona korsvillur. En þessi same origin policy segir til hvaðan og hvernig megi hlaða gögnum frá öðru dómeni. Þannig að ég að sækja eitthvað frá example.org og ég að kalla í api.com sem er vefþjónustu serverinn minn og ef api.com ekki rétt settur upp, þá má ég ekki sækja gögnaðan nema ég sé að koma frá api.com. Nema ég sé að nota sækja með skrift, með style eða með img elementunum, þá má ég sækja það, en allt sem fyrir gegnum kóða, það má ég ekki sækja. Þannig ef ég á foo.example.org, þá má ég sækja þetta data.json, en ég má ekki sækja eitthvað sem er á bar.example.org, sem er ekki á HTTPS. En síðan getum við skilgreint það að við leyfum svona, þannig við þurfum að opta inn á það að við viljum leyfa að senda svona gögn á milli þjóna og það er gert með þessu kors og þá setjum við headera í HTTP svörun okkar sem segja til hvað má. Þannig það getur sagt access control allow origin, þá annarkvort segi ég nákvæmlega hvaða origin má kalla, http://example.com má kalli mig, eða ég segi allir með að kalli mig með því að setja stjörnu. Síðan get ég stilt að hvaða aðferðir ég má nota og hvaða headera má nota. Þannig að hérna er dæmi hvernig við getum stilt express til þess að leyfa öllum originum að gera get, post, put, patch og delete aðgerðir og fá þessa hérna og nota þessa headera. Þannig að við þurfum ekki að nota þetta akkurat núna, en þegar við förum að tengja React appin okkar við Vefþjónustur, þá þurfum við að nota svona headera til þess að leyfa einhverjum öðrum að kalla í okkur. Þetta mun virka allt saman á localhost, en síðan þegar við setjum þetta upp á einhverjum öðrum vefþjón, þá mun allir hlutir hægt að virka og við fáum í konsólu hjá okkur einhverja svona cross-origin villur. En ef við skoðum bara rétt svo hérna einhver svona nokkur fetch-dæmi, þá verður þetta þannig að við erum með einhvern vefþjón sem við setjum upp. Þannig að ég ætla gerum svona, ætla ekki splitta sig hérna, jú. Þannig að hérna ætla ég að keyra upp serverinn minn í einum tab og í þessum hérna tab ætla ég að keyra upp ok, hvað er í gangi núna? Getur ég gert svona? Hérna ætla ég að keyra upp dæmin. Þetta sé hérna dó. Getur ég killed hérna. Svona. Frábært. Svona. Þannig að serverinn hefur hérna nokkur ráð sem að svara fyrir. Við getum fengið einhverja villu upp með því að kalla /error. Við getum fengið eitthvað JSON með því að kalla /JSON. Við getum aðtuga einhverja headera hérna, hvort það sé nákvæmlega einhver x-only header. Ef hann er, þá segjum við hvað er innihaldið í honum, annars að það sé engin header. Síðan getum við postað á post og við keyrum þetta upp hérna á porti 5000. Ok, þannig að við lokum þessum server og svo höfum við hérna þetta isomorphic fetch sem við sækjum, require'um inn og gefur okkur þá mögulegan á því að kalla hérna í fetch.
Ef við köllum núna í node get, þá nota þetta sync og await til þess að sækja API-url hérna, úr þessum hérna gaur, taka við responsinu, skrifa út statuskóðan og skrifa út textan sem við svaraði með. En ef ég fjarlægi þetta og kalli þetta aftur, þá fæ ég villu fetch is not defined. Það er að segja að þetta hérna í raun ekki eitthvað global í node, þannig að við getum ekki notað þetta svona. Síðan hægt að nota þetta node fetch pakkan og þá myndi það verða const fetch jafnt og require node fetch. En það sem þetta gerir í raun, það vantar þetta lag þarna ofan á sem að athugur, verið að keyra í node eða verið að keyra í vafra. Ef það verið að keyra í node, þá þarf ég að gera þetta. Ef það verið að keyra í vafra, þá þarf ég ekki að keyra þetta út af því að þá fetch til á window. Síðan ef við viljum posta, þá erum við hérna aftur með þetta API-url og svo erum við með þessi gögn sem við viljum posta áfram. Við búum til options-fylki hlutin okkar sem eru með gögnunum okkar, segja til hérna við erum að fara að posta einhverju JSON-i, við ætlum að gera það með post og síðan notum við hérna url til þess að taka saman, við ætlum að posta á post og base urlið hérna sem optional second parameter inn í url-konstrukturinn base, þannig að þetta hérna mun búa til slóðina http://localhost 5000/post og svo sækjum við slóðina hérna úr href, þannig að við skoðum hvað verður til úr þessu og hérna og köllum í þetta const console log url þannig að þá fáum við hérna þennan hlut með öllum þessum mismunandi leiðum til að skoða hvað urlið að segja okkur, en síðan fáum við responsið hérna sem þetta bara texta formið við þessu sem tekur einfallega bara allt sem var postað á serverinn og skrifar það aftur tilbaka. Og svo með JSON þá þurfum við bara að vita það að við erum ekki að fara að fá texta tilbaka heldur JSON og kalla þá í response.json og síðan lokka það út. Þannig að þá fáum við hérna JSON hlut tilbaka og headerana, við getum sett hérna headera og svo method get, sendum það áfram og fáum þá serverinn segja okkur hvaða header við sendum, þú sendir header hi og fyrir villu þá athugum við hérna hvað staðan úr response ok og hún hún false út af því að response var ekki einhvers staðar í 200 reynslu og þá getum við séð hver responsin, hann 400 og getur samt fengið í raun hver niðurstaðan til þess að ég var að posta einhverju formi og ég myndi fá eitthvað validation villur, þá myndi ég þurfa að sjá ok, ég fekk villu, ég fekk response ekki ok en ég þarf síðan að taka JSON úr resultinu af því að JSON að segja mér hvaða reytir eru vittlausir hjá mér. Þannig að svona getum við notað í forritunum okkar vefþjónustunum okkar. Þannig að næsta skref hjá okkur verður að skoða hvernig React virkar og sem eftir við erum búin að sjá hvernig React virkar þá munum við fara að skrifa React forrit sem síðan kalla í þessar vefþjónustur sem við erum búin að búa til.